Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk José Alves da Costa husu autoridade kompetente atu halo investigasaun ba partidu balun ne'ebé deskonfia fasilita pasaporte no kartaun eleitorál ba sidadaun estranjeiru. Sidadaun estranjeiru mak mai deklara iha palku partidu polítiku Timor-Leste nian. Ida-ne'e mós buat, ita tenke tau buat ketak ida. Oinsá mak ita bele permite ema estranjeiru ne'e mai sai ita-nia palku para bele ko'alia. Agora tempu kampaña, ita lakohi para soran malu, ita lakohi para iha tan problema entre ita ho ita, entre partidu polítiku ho partidu polítiku, entre sidadaun Timor ho sidadaun Indonézia. Ne'e tenke asegura. Agora, maibé iha informasaun sira ne'ebé maka pasa iha ne'ebá, liuliu hanesan sai hanesan autór no mós sasin, ba nia rasik hetan billete hanesan pasaporte no mós hetan kartaun eleitorál. Ha'u hanoin ita-nia seguransa ba iha identidade ne'e rasik mós sei problema uitoan. Ne'ebé loloos ne'e horisehik polísia tenke bá kaptura kedas. Depois iha komísiu ne'e, polísia bá kaptura para atu asegura sira. Asegura sira nu'udar sasin. Sasin atu presta deklarasaun tuir investigasaun ne'ebé sei mai. Tanba ne'e tenke investiga. Ne'e tenke investiga tanba buat ne'e ameasas ba iha estabilidade nasaun nian. Ne'ebé ba ha'u, ita sei, ami sosiedade sivíl la haree sé mak loos, sé mak sala, ne'e só parte justisa mak ko'alia, mas ami ezije ba iha STAE, CNE, no mós ba iha Ministériu Públiku para atu bele halo investigasaun kle'an. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.